Пысӑк экранпа тӳлевсӗр кино. Ҫак кунсенче ҫӗршыври регионсенче ачасемпе ҫемье киновӗсене курма май пур. Ӑна Тюмень хулинче ирттернӗ «Ноль плюс» фестивальпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ырӑ пуҫарӑва Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствипе пӗрле Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Шӑпах вӗсем Шупашкарти 22-мӗш шкулти ачасене кӑсӑклӑ кино тӗнчине илсе ҫитерчӗҫ. Улттӑмӗш класра вӗренекенсен паян уяв тейӗн. Юлашки уроксем вӗренни вӗсем кино курма килнӗ. Ҫак вӑхӑт ачасемшӗн малтанлӑха кану евӗр туйӑнчӗ пулсан, каярах пысӑк экран ҫинче пӗрремӗш кино курма пуҫласан ҫамрӑксем хӑйсене чи кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ урока лекнӗ евӗрех туйрӗҫ. Всего-то навсего кӗске метрлӑ фильм ачасене пӗрремӗш минутранах тыткӑна илчӗ. Вӑл яваплӑхпа хӑюлӑх ҫинчен, ҫӑмӑл, ҫапах та пурте тӑвайман ӗҫсем ҫинчен. Кино пӑхнӑ чухне куҫҫульсем те тухрӗҫ. Питӗ килӗшрӗ шкулта ачасемпе кайран калаҫатпӑр, сӳтсе яватпӑр. Кинофильмри ӗҫ-пуҫ ача ҫуртӗнче пурӑннӑ Петӗрпе Аня ҫинчен. Ҫемье ӑшшине туйса курайманскерсем асламӑшне шырама тухса каяҫҫӗ. Хӳтлӗхсӗр юлнӑ ачасем юнпа тӑван мар, ҫапах чунпа ҫывӑх ҫынна, иккӗмӗш ҫемйине тупаҫҫӗ. Мана кино питӗ килӗшрӗ. Вӑл ырӑ ӗҫсем тума вӗрентет. Ман шутпа, ҫакӑн пек фестивальсем питӗ кирлӗ тата хутшӑнас килет, киносем курас килет. Пӗр сехет ҫурӑра ачасем кӗске метрлӑ ултӑ фильм курса киленчӗҫ. Фестиваль малаллах пырать. Вӑл ҫамрӑксене шухӑша яракан, ырӑ ӗҫсем тума хистекен, ҫемье пуянлӑхне хаклама вӗрентекен киносемпе паллаштарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.